Ci lɔcdan cɛ tɛth. Bi kɔn ŋa̱c ɣöö mi tëëkɛ puɔt ɛm ti ca dap. Ɣöö ɛn walɛ ci kuën cɛ riil kɛ puɔt ɛm ti kɔ̱kiɛn. Kɛn thaak mɛ ɛ jɛn ɣöö banɛ thöm ni muc tɛth ɛ lɔaac. Tin ca dak kɛn thaak mi cië thaak mɛ lun ɣöö ca thöm ni muc tɛth ɛ lɔaac. Bi jɔk kɛ puɔt riaŋ thiaŋ ba kul naŋ raar kɛ bi nɛy tekɛ tɛth lɔaac kɛ rieet bi kɛn kul wä lat. Kä bi nɛy thöm muckiɛn bi kɛn kul wä thöm. Kɛ ɣöö ba naŋ kä puɔt riaŋ ca̱ŋ Kuɔth ci rɔ bä lot. Yɛn ɣöö banɛ kɛn diaal thuk ɛn walɛ. Kɛn gua̱a̱th mɛ ram mi tekɛ muc tɛth lɔaac, mi cɛ thöp kui̱ Nyɛdol kiɛ cɛ thöp bä kui̱ Thɔr. Gua̱a̱th kɛ kui̱du kiɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dun. Ɛ yaŋ ɛ dɛl. Ɛ mi wä maath kɛ kɛ. Ɛ mi wä kɛn kɔl rɔɔdiɛn. Ɛ mi wä kɛn gɔ̱a̱k duëëliɛn tiɛɛk ɛ thitaay. Ɛ mi wä kɛn paap duëëliɛn. Lundɔ nɛ ca jiök bia kɛ kɛn thaak mɛ wä bia kɛ bä thöp. Thöp in thöp kɛ kɛ ɛ ɣöö ji̱n mi ci duun nööŋ bi ben gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö yɔɔ bi min ci thöp biɛ bɛ lat ji̱n kä bi luɔt in thöp biɛ kɛ jɛ biɛ bɛ lat. Mi nhiam mi thöp biɛ kɛ tɛth lɔaac, mi lär ni jɛ thok pal biɛ lat. Mi thöp ni jɛ kɛ tɛth lɔaac mi lär ni jɛ Nyɛdol, Gatdet, lundɔ biɛ lat. Mi ɛ leŋu rɛy biɛl ni thöpkɛ biɛ lat bä yɔɔ. Gua̱a̱th kɛ kui̱dun ram mi ci muc dee rialikä ma bee bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ. Ji̱n bä mi ci muc thöp bä kä tëë cäŋ ken yɛn nööŋ. Kɛ ŋäc yɛ la puɔt ɛm la ku la walä kɛ kä yɔɔ. Biɛ bɛ lar bä yɔɔ. Ɛ ɣöö min cɛ thöp ɛn ɛmɛ dun ɣöö ja cäŋ. Aleluya. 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 Amen. Kɛn ɛn tëë lo̱ckiɛn tɔ̱. Diɛ wee bi cɔ nyal kɔn bäl kɛ ɛn walɛ wäŋ ni kölikiɛn. Kä nɔ ro̱ŋ kɛ wä kɛn ɛ thalɔ yɛn ca wä thuŋ nyuɔth gua̱a̱ŋɛ. Thilɛ diw. Ɛn kuën mɔ jɛ kuën ca nhɔk lo̱ŋ ɛn la cɛ nyal cua lar ba kuën wä puɔt Christianopol. Thilɛ run kɛn ɛ muɔl ɛ thok ni ɛn walɛ. Ɛn biakɛ ram mi ci muc dee rial kä mɔ a bee bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ. Kɛn di la ja ka nyuuth bɛ ka nyuuth yɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Gɔaadan ila rɔ ci lɔcda tɛth nyɛ dui̱dɛ nyal kä nɛy kä department cual finance. Ala nyaada kä yuɔth malä gua̱a̱mi. Ci lɔcda tɛth kɔn ji̱ finance ci nɛy nyɛ dui̱d ci nɛy kɔ jɛ fi̱i̱ni nɛmɛ. Ni nɛn yɛn yɛn diaal. Nɛy kɔ jɛ fi̱i̱ni kɛ kä dɔ̱ŋ kä jɛ malä bä lar ram kɛl in jɛ nɛy kɛl. Wurɔ bä ku lar jɛ fi̱i̱ni nɛmɛ ni kä ruaadɛ. Ti kɔŋ te jɔw ba lɛ bä lar ram dɔ̱diɛn. Ci ciöt Yecu Kuɔth mi. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ɛn thaak mi cok kɛ ciöt ŋa? Wa ɛn tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kä rot. Mɛ dee tɛth lɔcdä mi tuut ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣɔn walɛ ci cuɔ̱ŋ, ci tɛy kulɛ mɛ, ci nyan, ci ciɛ nɛ wee ba thok, ci nɛ ciɛ man. Mɛ tɛth lɔcdä rɛ bä rɔ. Ciɛ kac raar kä Makan Yesus. Ala cikɛ bä raar. Kä Nuer Council cuɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lar kɛ ni ɣöö naŋ ɛn a gaar raar kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn wä ruec kä bikɛ rɔ̱diɛn wä kuëël.